İşte sağlamcılık o demek. Maria R. Palacios. Çeviri: Engin Yılmaz. Çeviri destek: Faruk Demir. Sayı: 86. Nisan 2021. Seslendiren: Fahrettin Sadıç. Hiç sakat gibi davranmıyorsun deyip bunu iltifat olarak almamı bekliyorsun ya. İşte sağlamcılık o demek. Sırf sakat olduğum için beni otomatikman cesur ve güçlü sanıyorsun ya. İşte sağlamcılık o demek. Hani körlüğüm senin karanlığın oluyor, hani yara izlerimi diline dolayıp gerçeğimi anlıyormuş gibi yapıyorsun ya. İşte sağlamcılık o demek. Beni iyileştirmeye, düzeltmeye çalışıyorsun ya. Bir gün cennette yürüyeceğime, göreceğime, duyacağıma veya olamadığım her şeyi olacağıma dair sözler veriyorsun hani. İşte sağlamcılık o demek. Cennetin sağlam bedenlilerin yeri olduğuna ve eksik bedenlerin burada tam olacağına inanılır ya. İşte sağlamcılık o demek. Tam kelimesini sağlam bedenlere tapulayıp, ben farklılıklarıma rağmen güzelim diyorsun ya, hani anlayamıyorsun farklılıklarınla birlikte güzel olduğunu. Sağlamcılık işte o demek. Meyvelerimizi tatmayı reddedip bizi daldan sarkar halde olmaya ve çürümeye terk ediyorsun ya, sağlamcılık işte o demek. Korkularının meyvesidir sağlamcılık. Seksi dediğinde beni kastedemiyorsun ya hiç. Sağlamcılık işte o demek.'' Özgür olma mücadelemi dikizleyip kendi bağımsızlığınla ilgili kibirleniyorsun yani. Ya i̇şte sağlamcılık o demek. Aslında ne kadar özgür olduğunu sanman sağlamcılık. Beni bekar, bakire, kendi bedenimden nefret ediyor sanıyorsun ya hani. Öyle ya. Aksi nasıl olabilir ki dar göre? İşte sağlamcılık o demek. Senin rahatının kaçması bir kat merdivenden daha büyük bir engel oluyor ya bazen. İşte sağlamcılık o demek. Hani ana babalar çocuklarını kenara çekip bakma sakın diye öğütler. Böylece de aslında sakatlığın kaka sözcük olduğunu aşılayı verirler ya. İşte sağlamcılık o demek. Beni çalışırken veya yemek pişirirken izlerken çok ilham aldığını söylüyorsun yani. Sağlamcılık işte o demek. Hani yaralarıma üzülmeden bakamazsın veya ne kadar üzgün olduğunu söylemek zorunda hissedersin ya kendini. Veya benim gibi bir ucube karşısında kendi sağlam bedenin yüzünden neredeyse suçlu hissedip bana bir özür borcun olduğunu düşünürsün ya. Neredeyse diyorum çünkü öyle olmasaydı dilinin altında yılan gibi kıvrılan Allah'a şükür ben değilim baklasıyla beni çabucak aklından çıkaramazdın ya hani. İşte sağlamcılık o demek. Planlarına erişilebilir mekanlar, erişilebilir alanları dahil etmeyip beni listeden silmeyi daha da kolaylaştırırsın ya. İşte sağlamcılık o demek.'' Sanki sakat insanlar yokmuş gibi numara yapabiliyorsun ya. İşte sağlamcılık o demek. Sınıf resimlerinde veya okul piyeslerinde sırf sahnede rampa olmadığı için okul arkadaşlarına katılamamak var ya hani. İşte sağlamcılık o demek. Sakat yaşamlarımız sakat olmayan aktörlerce oynanıyor ya hani. İşte sağlamcılık o demek. Hani rolümüzü oynayan sakat olmayan aktörler mücadelemizi anladıklarını düşünür ya. İşte sağlamcılık o demek.'' Başka seçeneğim olmadığı için erişilebilir olmayan kaldırımlarda yuvarlanmak zorunda kalıyorum ya. İşte sağlamcılık o demek. Benim başka seçeneğim yokken senin olması gerçeğidir sağlamcılık. Sakat ebeveynlere anne baba olamayacakları söylenir ya. İşte sağlamcılık o demek. Bebeğinin benimle güvende olmadığını hissedersin ya hani. Ya da başımı bir çocuk gibi okşayıp sevimlice seslenirsin bana. İşte sağlamcılık o demek. Rehber köpeğim sırf uçaktaki sakat olmayan yolcular şikayet etti diye uçaktan atılıyor ya bazen. İşte sağlamcılık o demek. Senden yardım istediğimde benim yerime seçim yapma hakkını kendinde hissediyorsun ya. İşte sağlamcılık o demek. Benim söylediğimle ilgili hiçbir fikrin olmadığını kabul etmek yerine anlıyormuş gibi başını sallıyorsun yani. İşte sağlamcılık o demek. Doğruyu söylemekten korkuyor olma gerçeğidir sağlamcılık. Sakat çocukları baloya götürüp bir daha onlarla hiç konuşmayan insanlardan kahramanlar yaratılır ya hani. Çünkü bir iyilik ömür boyu değilse de en az 10 yıl götürür onları. Sağlamcılık işte o demek. Ömür boyu izolasyondur sağlamcılık. Ömür boyu tecrit. Evvel zaman içinde ebilen bir sakat varmış ve ebilen her sakat için sağlam bedenli biri varmış. Vardır. Olmalı ama yok temalı bir ömür dolusu anlatılmamış hikayelerdir sağlamcılık. Ezilen kişi sen olmadığın müddetçe, eksik olarak görülen beden seninki olmadığı sürece, meseleyi sorunun olarak görmemen ve gerisini boş vermen gerçeğidir sağlamcılık. Gözden ırak, gönülden ırak, defalı olanı, seni yavaşlatanı, seni utandıranı arkanda bırakmaktır sağlamcılık. Sırf aynı odada oturuyoruz ve aynı havayı soluyoruz diye seni utandırdığımız gerçeğidir sağlamcılık. Benim sıra beklemek zorunda kalmamam adil değil diyorsun yani. İşte o demek sağlamcılık. Sırf haklarımı talep ediyorum diye haddimi aştığımı düşünüyorsun yani. Ya i̇şte o demek sağlamcılık. Kendi zavallı sağlam bedenli ayakların yorulurken bana sabahtan akşama kadar oturduğum için ne kadar da şanslı olduğumu söylersin ya bazen. İşte o demek sağlamcılık. Söylemeyip derinlerde ben olmadığın için şükrediyorsun yani. Ya i̇şte o demek sağlamcılık. Medyanın bizi bir acıma veya kahramanlık nesnesi diye resmetmesidir sağlamcılık. İlham pornosudur sağlamcılık. Sakat insanlar porno yapmamalı. Çünkü bizim bedenlerimiz çıplak olarak kimsenin görmek isteyeceği şeyler değil diye düşünüyorsan, işte o demek sağlamcılık. Gizli anahtar deliğinden göz gezdirdiğin çıplak bağnazlığındır sağlamcılık. Bizi evlerimize kapatmak istiyor ve fiziksel özürlü, farklı, yetenekli gibi yansıtmayan yeni etiketlerle yaftalamaya inanıyorsun yani. İşte o demek sağlamcılık. Otobüsleri erişilebilir yapıp duraklara giden caddelere el sürmemektir sağlamcılık. Otobüs duraklarının bir Forrest Gump hikayesi misali sürekli anlatılmayı bekleyen hale gelmesidir sağlamcılık. Yazılmamış tarihimizin sayfalarında otobüslerin arkalarında bile yerimiz olmaması ve günümüze dek Rosa Parks'ın sakat versiyonunu her Allah'ın günü nasıl yaşadığımızdır sağlamcılık. Eğer Tanrı beni iyileştirmiyorsa bunun yegane nedeninin yeterince iman etmediğimi söylemendir sağlamcılık. İnancın beni Tanrı'dan bir ceza olarak görüyor ya veya karabasan gibi farklılıklarımı dualarınla savuşturmaya çalışıyorsun yani. İşte o demek sağlamcılık. Cehaletinin karabasanlarıdır sağlamcılık. Erişilebilir park yeri sağlayıp kapıya ulaşmamızı çok görmektir sağlamcılık. Emlak sektörü bir taraftan erişilebilir olmayan binalar yapıp bir taraftan da erişimimize engelleyen bir merdiveni ortadan kaldırdıklarında sanki göz zevkini bozuyor, bir suç işliyor, bir kural ihlali yapıyorlarmış gibi davranıyor ya hani. İşte o demek sağlamcılık. Haklarımızı sinsice ihlal edip bizi halının altına süpürmektir sağlamcılık. Sağlamcı şakalar yapıp benden komik olduklarını düşünmemi bekliyorsun ya. İşte o demek sağlamcılık. Senin komikliklerinin benim acılarım haline gelmesidir sağlamcılık. Zenginin gerçek mülklerle monopoli oynayıp hiçbirini makul fiyatlı veya erişilebilir yapmaya tenezzül etmemesidir sağlamcılık. Makul fiyat ve erişilebilir kelimeleri yan yana gelmek için fazla iyi duruyor ya. İşte o demek sağlamcılık. Nitelikli sakat başvurusu yok demektir sağlamcılık. Aslında demek istiyorsun ki sakat gibi görünmeyen başarılı sakat bulmak zor. Bizi yok saymak için sebepler yaratma bizi kafes ardında tutma nedenleri bulabilme kabiliyetin, mücadelemizi tarih sayfalarının dışında bırakmandır sağlamcılık. Sanki hiç var olmamışız gibi, sen benim tek sakat arkadaşımsın diyorsun ya, işte o demek sağlamcılık. Neden görünmez hissettiğimizi hala anlamıyorum diyorsun ya, işte o demek sağlamcılık. Görmediğin için sakat olmadığımı düşünüyorsun ya, işte o demek sağlamcılık. Her zaman Pollyanna gibi cesur olmamı beklemektir sağlamcılık. Her kötü hissettiğimde bunun tek sebebinin sakatlığım olacağını düşünüyorsan ve fazla alıngan olduğuma inanıyorsan, işte o demek sağlamcılık. Farklılıklarımın ağırlığı senin taşıyabilmen için çok ağır olduğundan, senin sağlamcı inançlarını da sırtlamamı beklemektir sağlamcılık. Bana zorla dayattığın suçluluk duygusunu taşımaya mecbur kalmaktır sağlamcılık. Otizmin aptallığa eşit olduğunu düşündüğünde ve aptallığı benim gibileri anlatmanın bir başka yolu olarak gördüğünde, işte o demek sağlamcılık. İşiten çocuğumu işaret dili çevirmenin gibi kullanıyorsun ya. İşte o demek sağlamcılık. İşiten çocuğumu kendim için işaret dili çevirmeni gibi kullanmak zorunda bırakılıyorum ya. İşte o demek sağlamcılık. Sakatlığımın benim hatam olmadığını söylüyor ama öyleymiş gibi davranıyorsun ya. İşte o demek sağlamcılık. Her zaman birini suçlamak zorunda kalmaktır sağlamcılık. Benimle iletişim kurmaktan korktuğun için ne sipariş edeceğimi arkadaşlarıma sormandır sağlamcılık denemeye bile tenezzül etmemen gerçeğidir sağlamcılık. Sakat çocuğunuz partiye davet edilmeyen tek çocuk olur ya hani. İşte o demek sağlamcılık. Bir siyasi partinin sakatlığa ve mücadelemize alay konusu muamelesi yapmasıdır sağlamcılık. Polisler sakatlığımı tehdit gibi gördüklerinde işte o demek sağlamcılık. Yalnızca sakat olarak dışarıda olmak tehlikeli ise işte o demek sağlamcılık. İhtiyaçlarımı özel diye tanımlayıp ihmal etmektir sağlamcılık düzeltilmem gerektiğine inanmaktır sağlamcılık. Hakikatte bozuk olanı düzeltmeyi reddetmendir sağlamcılık. Hayatımızı trajik bir hikaye gibi çizmektir sağlamcılık. Hikayemizin sakat olmayan merceklerce yakalanıp, sakat olmayan sesler tarafından anlatılmasıdır sağlamcılık. Sanki erişim temel bir hak değilmiş gibi, rampa ve park yeri için minnettar olmam gerektiğini hissediyorsan, işte o demek sağlamcılık. Temel haklarımın bir yük gibi görülmesidir sağlamcılık. Sırf sana yardıma ihtiyacım varmış gibi geldiği için bana sormadan zorla yardım etmeye çalışıyorsun ya. İşte o demek sağlamcılık. Senden yardım istememin, benim yerime karar verme hakkını da sana verdiğini düşünmendir sağlamcılık. Benimle romantik bir ilişki yaşadığını arkadaşlarından sakladığında, işte o demek sağlamcılık. Benimle merak için seks yapmandır sağlamcılık. Senin merakın benim alanımı işgal ettiğinde, bana zarar verip yaralı bıraktığında, işte o demek sağlamcılık. Hayatta kalmam için bunlar elzem olabilir ama bir maddi yardım, kredi veya sigorta prim hakkı kazandığım için bir anda arkadaşım kesiliyorsan eğer işte o demek sağlamcılık. Derinlerde hiç umrunda olmadığı halde sırf ücretini aldığın için bakım verip umursuyormuş gibi yaptığında işte o demek sağlamcılık. Sakatların olmadığı bir dünya dilediğini bana söyleyip seninle aynı fikirde olmamı bekliyorsun ya. işte o demek sağlamcılık. Sakat kalacağıma öleyim diyorsun ya hani işte o demek sağlamcılık. Keşke elimden gelse de ölseniz veya keşke yaşamanıza yardım etmek zorunda kalmasam diye düşünüyorsun ya bazen. İşte o demek sağlamcılık. Sakatlar ölseler daha iyi durumda olurlardı diye inanmaktır sağlamcılık. Başını başka yana çevirip sağlam bedeninin sana ayrıcalıklar tanıdığını kabul etmiyorsun ve senin ayrıcalığının benim ezilişimin bir parçası olduğunu görmezden geliyorsun ya hani. İşte sağlamcılık o demek.